Quédate a ver esto porque no vas a creer lo que hizo este perro. Todo ocurrió cuando salía junto a su dueña de un restaurante, pero el pequeño travieso, en vez de caminar a su lado, se adelantó curioseando entre los carros, juguetón como siempre. La dueña, algo apurada, no notó que su mejor amigo ya no la seguía y siguió caminando sin mirar atrás. Mientras tanto, el perrito, con esa mirada llena de confusión, intentaba entender qué estaba pasando. Se dio cuenta de que su dueña ya no estaba y sin saber a dónde ir, volvió al único lugar donde la vio por última vez, el restaurante. Allí se quedó horas, esperando pacientemente, con la esperanza intacta, y cuando menos lo esperaba, una figura apareció en la entrada. Su reacción fue tan conmovedora que dejó a todos con un nudo en la garganta. ¿Harías tú lo mismo por alguien que amas?